Dance pa? Sige. Okay, na isa. Ang isa, wawa na magparong. Oh, palag isa. Okay, stand up. Stand up. Okay, Bibi, stand up. Okay. Okay. Come on, music gani ang sa buhaton. Mag-dance nga na tuyok sa chair. Okay, wala itong luranay ha. Bawal tagang takluranay, bawal na may hanay bangko ha. Sige. Okay. Okay, start. Ready na, ready? Okay, wala mong kakuhan. Hinay man. Sige, ready, ready. Okay, ready. Very good. Okay. And one. Stand up, baby. Stand up. Okay. Masay ka ni bawal gani. Sa nagadula, bawal tamag. Tukloranay o berhanay bangko. Okay, bawal ha. Sige, dola lang. Okay, ready? In 1, 2, 3. Tuyok! Dance! Tuyok, tuyok! Tuyok, dance! Okay. Lingkod ko, friends, lingkod ha. Kamusta ka na sa Okay. Tuyok. Wala pa naman ang music. Dance, dance pa. Okay. Dance, dance. Ay, wala lagi din dance. Ay, nang tuyok-tuyok ra. Dance. Dance, dance. Ay, wala din din dance. Ay, pwede. Patuyok-tuyok ka mo. Ay, wala ang muling dance. Tuyok yun mo maayo ron ba? Tulipo mo si tuyok. Dance, dance. Ay, napaisa. Oh. Okay na? Me? Be, doyok ka, Be. Be, okay na? Ready? Isa, itong music naman tayo. Okay. Doyok. Dance kita. Basta di ka kita sa ating dance. Dinigin ako ng pagmamang music. At hindi mo malungkot. Dance. Dance, boy. Wala lagi mo ng dance. Okay. Hindi na ko rin malungan ng music. Dance. Alam, sa magkano na silang kuya. Nagawag baby. Out na lang ka. Okay, sunod na po ka. Barog, barog. Stand up, stand up. Stand up. Isa man itong natin. Sunod, okay. Ready? Ready, dili? Okay, of course, ready na. Para makatawad na ko yung prize niya. Okay, 1, 2, 3. Dance, June, dance. Dance, dance. Ay, wala ng dance.
Ready? Stand up, no pa diri. Ay, gusto mo, wala na akong maghugay na. Oh, stand up. Ready? Stand up, baby, stand up. Dance, turn around. Adol, sa bangko, friends. Adol, sa bangko ba? Hala. Sorry. Okay. Turn back na. Stand up, stand up. Stand up. Nakauna pa ko ng bata to. Ayaw siya papalayuhan. Han. Sige, sige. Fair. Okay, next time, no pushing ha, no pushing. Asa itong sagutan kayo na, no pushing of... Okay. Sige, gusto mo Ayaw siya na papalayo ba? Wala to siya na-out. Uy, kay wala gi-push man siya. Wala mo di balik ko sa kapakwate. Kaya ginulito ko na siya kanina. Okay. Sige, stand up. Ready? 1, 2, and 3. Padola, doon sa chair, friends. Dance, no pushing. Kiyata yung friends, oy. That's good. Wala naman din ang dance, oy. Elise. Dance, TikTok. Wow. Dance na yun, eh. Kaya may puso ng music. Ayaw lagi palayo sa chair. Ayaw palayo sa chair. Stand up, stand up. Stand up. Okay, stand up. Apna. Ayan. Bantayan na lang kasi palayo ha. Ayaw palayo ha. Okay, stand up na kayo. Mag-stand na Ano na, na. ayaw palayo. Dili na siya bumarong. Siya kuha na ni Bangko. Ayan, nagmahuman. Sige, stand up na baby. Kaya masugod na santa. Ikaw na. Friends. Okay, stand up, ready? Asa naman to? Ready? 1, 2, 3. Pagkano lagi, friends. Stand up, baby. Elise. Stand up na. Nagdance na ate, oh. Sige na. Adlok na rin kalit. El. Papa. Okay, stand up. Okay. Okay, stand up. Dance, dance. Oh, wala na. Dapat sinanggalan na at pang sa kapag ko. Okay, stand up. Okay, ready? Ready? Lagi mo ko. Okay, 1, 2, 3. Sayo, dance, dance. Dance, June.
baby. Sunod na po ka lang ka, ha? Okay, siya daw nakaunang likod ng mama. Kakipag siya si ma'am. Okay, so ikaw may na-out lang ka. Na-out ka. Okay, next time mo ka, ha? Bago matagal dola o niya. Sige, ha? Siya kuya may nakaunang likod, ha? Okay, sunod na po na, baby. Okay, ready? Stand up. Ready, ha? 1, 2, 3. Okay, next time baby, dapat next time. Okay, duha na lang kapangko. Oh, tuyok niya ba sayaw? Din mo ha, tuyok na lang kapangko. Kita ko yung mata ni sayaw. Sige, 1, 2, 3. Dance. Isa'y nakaunang pungko. Ikaw ati, kasi nauna. O syempre, ka po una naman pungko. Kaya isa mo daw. Okay. Isa'y nakapungko na, mama. Asa? Kani? Okay, so ikaw mo yung tangka. Okay. Next time. Okay, ang bangko na to, usa na lang, kabuo. Okay. Okay. Asa man to ganin na? Asa man to? Asa to ganin na? Usa. Ikatulo nila ate gani. Si ate. Ali, bibi. Okay. Ay, don't cry. Nakaparo ba nakadaog talugan? Big winner, mama, always. Sige, don't cry na. Ate daw, mama. Pabicture mo. Okay. Mami, victory ka ron. Nalipat na ko sa usa. Okay. Sige, Carol, excited na kayo ni Awal. Kasi ba excited na rin sunod na ng games? Wala? Excited mo, wala? Okay, kasi ba excited sa sunod ng tuna? Okay, pictures na mo ni Mante. Okay, sindan mo dili, oh. Ay, nag-cry.